ב-22 ליולי 1942 הוציאו אותנו מגטו ורשה, לאן לא ידעתי, אבל הביאו אותנו לאומשלג פלץ. Tout commence le 22 juillet 1942, au moment où on nous fait sortir du ghetto de Varsovie. On nous rassemble sur l'Umschlagplatz et on nous dit qu'on va nous envoyer quelque part, on ne sait pas encore où. Umschlagplatz, שהביאו את כל היהודים מהגטו, ושם חיכו ליהודים קרונות מסע, קרונות לסחורות, ושם העמיסו את כל האנשים לתוך הקרונות האלו. L'Umschlagplatz, c'est l'endroit où l'on rassemblait les juifs. À cet endroit se trouvaient des wagons de marchandises dans lesquels on introduisait tous les juifs qu'on voulait déporter. ומשם הלכתי עם ההורים, עם כל המשפחה, באומשלגפלץ לקחו אותי לבד, ואת ההורים ואת כל המשפחה לצד שני. Je suis encore avec mes parents, avec ma famille, mais très vite nous sommes séparés. On m'envoie d'un côté, ma famille de l'autre, et dès lors je suis seule. אמא ואבא, אח ואחות. את ההורים יותר לא ראיתי. אחר כך נוודע לי שלקחו אותם לטרבלינקה. Ma mère, mon père, mon frère et ma sœur, je l'ai su par la suite, ont été déportés à Treblinka. Sur ce chemin de souffrance et de mort, plus de 300 000 Juifs furent déportés en 1942-1943 du ghetto de Varsovie vers les chambres à gaz des camps d'extermination nazis. אותי לקחו תקף הצידה ישר מהאומשלגפלץ, לקחו אותנו למקום אחר, אותי. ושם החזיקו אותנו קרוב ל5 ימים. On m'a pris de l'Umschlagplatz pour m'emmener en dehors du ghetto. Nous sommes restés là-bas quelques jours. Nous recevions chaque jour une tranche de pain et quelque chose à boire. כנראה היו צריכים למלא את המכסה, כמות של אנשים, עד שהוציאו אותנו לעבודות. היינו הרבה, היינו כמה אלפים, בחורים צעירים. Semble-t-il, il fallait un nombre déterminé de jeunes gens. C'est probablement cela qu'on a attendu pendant quelques jours. Nous étions très nombreux, quelques milliers, des jeunes gens, des gens capables de travailler. J'avais juste 16 ans. ואחרי כמה ימים לקחו אותנו שוב לקרונות והובילו אותנו למחנות עבודה, כך אמרו לנו. Au bout de quelques jours, on nous a mis dans des wagons pour nous emmener, disait-on, dans un camp de travail. הובילו אותנו בקרונות, שבוע ימים, לא ידענו לאן מובילים אותנו. Pendant près d'une semaine, nous avons voyagé dans ces wagons. Chaque jour, on nous donnait un peu d'eau par la porte. Avant de nous mettre dans les wagons, on nous avait distribué à chacun une miche de pain. הגענו לבלרוסיה אחרי שבוע ימים של נסיעה בקרונות, ושם הורידו אותנו לעבודות. Nous sommes arrivés en Biélorussie et on nous a débarqués pour le travail. הגענו למקום איפה שהיה שדה תעופה. L'endroit où nous étions arrivés se trouvait près d'un aéroport. אני לא זוכר בדיוק, אבל זה היה שדה תעופה, ואנחנו עבדנו שמה בבניין. בנינו בניינים,
Le nom de l'endroit, je ne m'en souviens pas exactement. En tout cas, c'était un aérodrome et nous construisions des bâtiments. Les conditions étaient très dures, très peu à manger. Les Allemands sur place tiraient sur les Juifs sans raison. Et en particulier les pilotes, lorsqu'ils rentraient le soir, s'enivraient et s'amusaient à tirer sur les Juifs, à la tête en général. Ils s'amusaient à être derrière vous, à vous pointer le canon sur la tempe et à essayer de vous faire sauter les yeux. מדוע הגרמנים מאוד ירו שם בעשרות אנשים כל יום. היו קוברים שם כל יום עשרות אנשים. כל יום. רק מהצליפות. אני לא מדבר מהרעב גם כן. במחנה גם כן כל יום מתו עשרות אנשים. On pouvait mourir à chaque moment dans le camp. Des dizaines de personnes mouraient uniquement à cause des tireurs d'élite embusqués qui vous tiraient dessus. Sans parler des dizaines d'autres qui mouraient de faim. Chaque jour, on enterrait des dizaines de personnes dans ce camp. C'était vraiment des conditions terribles. ראיתי איך שהמצב מתחיל להיות גרוע. אמרתי, היה לי חבר טוב. אמרתי, במקום למות מרעב, בוא נברח מהמחנה. Quand j'ai vu combien la situation était mauvaise, je me suis dit qu'il fallait absolument sortir de là. J'avais un ami à qui j'ai dit, enfuyons-nous. Quoi qu'il nous arrive, ce sera mieux que de mourir ici de faim. Nous sommes restés cachés jusqu'au soir. ובערב ברחנו דרך הגדרות העיל, הצלחנו לעבור את הגדרות, קראנו קצת את הבגדים והמשכנו ללכת בשדות. Le soir venu, nous avons passé la barrière de fil barbelé en déchirant nos vêtements et nous avons ensuite pénétré dans les champs. לאחר שיצאנו מהמחנה, הסתובבנו יומיים, מצאנו משהו בשדות, עוד משהו, אבל ככה לא ראינו שום אנשים. Nous avons marché pendant 2 jours entiers sans rencontrer personne. C'était des choses que nous avions trouvées dans les champs que nous nous sommes contentés de manger. ילדים שלנו אזרחים, אבל היה לנו מספר פה אדום לבן ומספר אישי. Nous avions des vêtements civils, mais qui portaient un numéro sur un fond rouge et blanc, un numéro personnel. ביום השלישי רק מצאנו אנשים שגרו וביקשנו אוכל, נתנו לנו חתיכת לחם וככה המשכנו כמה ימים. Le 3e jour, nous avons rencontré des paysans russes à qui nous avons demandé quelque chose à manger. אז זה היה, דיברנו בפולנית. מדוע פולנית ורוסית זה דומה? On leur a parlé polonais, parce que le polonais et le russe, finalement, ça se ressemble. ולחם, חלב, אומרים גם בפולנית וגם ברוסית. Pour demander du pain, chleb, c'est le même mot en polonais et en russe. וככה המשכנו כמה ימים. Donc ce 3e jour, les Russes nous ont donné à manger. Nous avons ensuite continué à marcher dans les champs. אבל שוב, תפסו אותנו אחרי כמה ימים. Au bout de quelques jours, les Allemands nous ont repris. Ils nous ont fait monter dans un camion et nous ont emmenés dans un autre camp. היות שהביאו אותנו למחנה השני, היהודים שאלו, יש לכם מזל שלא הרגו אתכם במקום? זה כנראה היה מזל שלי והחבר. הביאו אותנו למחנה שני. Les Juifs dans le second camp nous ont dit comment est-ce possible que les Allemands vous aient pris sans vous fusiller sur place? C'était probablement notre chance. Parce que là-bas c'était très simple, ou on pendait ou on fusillait tout de suite. Je sais pas, probablement c'était ma chance, notre chance. הייתי בכמה, הייתי ב8 מחנות. בכל המחנות, איפה שבאנו, היה רעב נוראי. ואנשים מתו במאות, באלפים מתו. Chaque fois que j'arrivais dans un nouveau camp, je voyais que les gens mouraient de faim par centaines, par milliers. Et chaque fois, je me disais, plutôt mourir d'une balle dans la tête, plutôt être pendu,
que de mourir de cette mort de faim, parce que je voyais les gens qui enflaient, qui gonflaient ou qui devenaient très maigres, et je me disais, ce genre de mort, non, c'est trop terrible. Et chaque fois je m'enfuyais, on m'attrapait, on me saisissait, on me mettait dans un autre camp. Chaque fois les conditions étaient tout aussi terribles. J'étais dans de très nombreux camps, dans 8 camps. Il s'est évadé de 8 camps. Il a été dans 8 camps en Russie, il s'est évadé de 8 camps. היית ב8 מחנות ומכל מחנה ברחת? כן, Oui, כן. oui. En combien de temps? תוך כמה זמן? איזו תקופה? תוך זמן של חצי שנה. En 6 mois. חצי שנה. 6 mois, il s'est évadé de 8 En camps. 6 mois de 8 camps. תוך חצי שנה. Qu'est-ce que c'était que cette rage de s'évader? On pouvait s'évader aussi facilement? אבל איך היה אפשרי בקלות כזאת לברוח? זה היה קל? זה לאדם שרוצה לחיות, אין דבר קשה, תגידי לה. Un homme qui veut vivre, קודם כל צריכים לנסות, וניסיתי כל דבר על מנת לחיות. בתנאים האלו, במחנות האלו, זה היה בלתי אפשרי לחיות. לכן ניסיתי, לא היה לי מה להפסיד. לא היה לי מה להפסיד. un homme qui veut vivre, pour lui, rien n'est difficile. Quand j'ai vu que dans ces camps, dans ces conditions, ça n'était plus vivre, je me suis dit, j'ai plus rien à perdre. Tout vaut mieux essayer n'importe quoi plutôt que d'être dans ces conditions de non-vie. Mais est-ce que c'était tellement facile de s'évader de ces camps? האם זה היה כל כך קל לברוח מהמחנות האלה? במחנות היה קשה, אבל אני תמיד ברחתי ממקומות עבודה, איפה שעבדנו. Du camp, c'était très difficile de s'évader, mais chaque fois, je m'évadais du lieu de travail. Tous ces camps étaient dans la même région. כל המחנות האלה היו באותו אזור. זה היה 30 קילומטר, 40 קילומטר, זה לא היה רחוק. לא היה רחוק אחד C'était une distance de 30 à 40 kilomètres l'un de Alors l'autre. il était tout le temps repris. Qu'est-ce qu'il leur disait aux Allemands quand ils l'attrapaient? מה היית אומר לגרמנים כשתפסו אותך כל פעם? שברחתי, פשוט מאוד. La vérité. היו שואלים אותי מה אתה עושה פה? עבדתי במחנה וברחתי. Très simplement, la אני vérité. אומר לך, אני רוצה להגיד דבר אחד. Je disais que je venais היה de יותר m'évader. טוב שירו בי. שם לא היו, לא יכולתי לשקר. אמרתי את האמת, מדוע? Il n'y avait pas de שם possibilité. היהודי לא היה לו מה לחפש, ובמיוחד שהייתי כבר בלי בגדים כמעט, והייתי נראה כמו אחת שמוצאים אותו, את יודעת, ממש, pas mentir, extérieurement. רק בשר, רק עצמות אפשר היה כבר לראות. Je disais très simplement la vérité, je disais que je venais de m'évader. Il n'y avait pas d'autre possibilité. Un juif n'avait rien à chercher en dehors de la mort. Je préférais encore recevoir une balle plutôt que de retourner là-bas. De toute façon, j'avais déjà pratiquement plus de vêtements. Je ne pouvais pas mentir. Extérieurement, on voyait bien, j'avais mon numéro, j'avais plus que les os et la peau. On ne pouvait pas mentir. Il a une chance incroyable qu'il ne le fusille pas. זאת אומרת שכל פעם היה לך מזל בלתי... זה נכון, שיש מזל לחיות, הכל הולך, ואין מזל, שום דבר לא עוזר. Ça c'est vrai. Vous savez, quand on a une bonne étoile qui vous guide, alors on vit. Moi je crois que c'était ma bonne étoile, parce que finalement, si j'avais été arrêtée par des Allemands dont la fonction était de s'occuper des évadés ou des camps, certainement on m'aurait ramené à mon camp, on m'aurait pendu. C'est ce qui se passait avec tous les autres. Ceux qu'on rattrapait, qu'on ramenait au camp, qu'on pendait. Mais moi, vraiment, semble-t-il, c'était ma chance. Chaque fois, c'était des Allemands comme ça qui passaient par hasard, qui m'attrapaient, qui m'amenaient là où ils allaient, et je me retrouvais dans un autre camp. מהמחנה האחרון שברחתי, והייתי גם כן עם אותו הבחור תמיד ברחתי, עם אותו החבר. תפסו אותנו גם כן, גרמנים, ונסענו כמה שעות, והגענו לעיר מינסק. ואז באמת ראיתי שאנחנו נמצאים בעיר. Je m'évadais toujours avec le même ami. Lorsque les Allemands nous ont attrapés après notre dernière évasion du dernier camp, après un voyage de quelques heures en voiture, nous nous sommes retrouvés dans la ville de Minsk. Et je me suis rendu compte que là, on était déjà dans une ville. À Minsk, il y avait un ghetto. Les Allemands nous ont enfermés dans une pièce fermée à clé. Et au bout de quelques heures d'attente, on nous a conduits devant deux hommes
qui faisait partie du Judenrat de Minsk. Et il y avait aussi un policier juif du ghetto. Les Allemands nous ont remis à eux, avec l'ordre de nous conduire au ghetto. Lorsque les Juifs du ghetto de Minsk nous ont vus, ils ont été vraiment stupéfaits parce qu'on avait l'air de cadavres ambulants. Les gens du Judenrat nous ont dit « Vous n'arriverez jamais à survivre ici parce que, dans le ghetto, toute personne qui n'est pas capable d'aller chaque jour au travail meurt de faim. » Seulement, il y a, juste à côté, un camp de prisonniers de guerre de l'armée rouge juifs. Si vous pouvez rentrer dans ce camp, peut-être que vous aurez la possibilité, petit à petit, de retrouver figure humaine et de retrouver la force de travailler. הביאו אותנו למחנה הזה, אנחנו היינו במצב גרוע מאוד. היה לנו, אלפי קינים היה לנו על הגוף. Nous étions dans un état déplorable, היינו ממש, כמו שאומרים, להכניס לקבר. couvert de milliers de poux. קיבלו אותנו במחנה הזה, מחנה השבויים, ושם היה יהודי מפולין שהוא היה אחראי על המחנה הזה של השבויים. Nous avons été accueillis שאל אותנו par מאיפה אנחנו, סיפרנו לו, אמר בסדר, אני אקבל אתכם. un prisonnier. הכניסו אותנו לאמבטיה, זאת אומרת, עשו לנו, הורידו לנו את כל הבגדים, והכניסו אותנו לתוך המחנה הזה. אחרי כמה ימים אני חליתי בטיפוס במחנה הזה. Nous étions donc dans un état déplorable, couvert de milliers de poux. On nous a amenés dans le camp de prisonniers de guerre russes, juifs. Nous avons été accueillis par un prisonnier qui nous a demandé d'où nous venions, qui nous étions. Nous lui avons dit. Il a dit très bien, je vous prends sous ma protection. On nous a déshabillés, on nous a fait prendre un bain. Et nous avons passé quelques jours dans ce camp. Et au bout de quelques jours, j'ai été atteinte du typhus. J'ai donc passé quelques semaines malade dans un baraquement qui servait d'hôpital. On pouvait recevoir là-bas une nourriture à peu près potable et ça m'a permis de guérir. Les prisonniers du camp sortaient chaque matin, emmenés par des Allemands, pour travailler à l'intérieur de la ville de Minsk. Lorsque j'ai guéri du typhus, j'ai senti que je retrouvais un peu mes forces et à ce moment-là, j'ai demandé à partir moi aussi au travail. On était nombreux dans ce camp, on était 1200. Ce qui veut dire que les Allemands, quand ils avaient remporté des victoires sur l'armée rouge et fait des prisonniers, séparaient les prisonniers de guerre juifs des autres prisonniers soviétiques. זאת אומרת שכאשר הגרמנים ניצחו את הצבא האדום ולקחו אסירים שבויים, הם עשו סלקציה בין היהודים. נראה שלפני שהביאו את החיילים האלו עשו סלקציה, נוודא להם שהם יהודים, והביאו אותם לחוט, ואלו היו ממש רק יהודים במחנה הזה. ומה ששמעתי אחר כך, שהייתי במחנה הזה, סיפרו שיהודים, מי שהיה יהודי, הפרידו בין החיילים הרוסים ובין היהודים. Oui, ben, il semble que ça a été comme ça, puisque de toute façon, dans ce camp, il n'y avait que des juifs. On m'a raconté par la suite que lorsque les Allemands faisaient des prisonniers, ils demandaient qui était juif. Et ceux qui étaient juifs étaient mis à part et emmenés, par exemple, dans ce camp. Est-ce que pour lui, il y avait une différence entre ces prisonniers de guerre de l'armée rouge juifs et les autres juifs des camps de travail d'où ils venaient ou les juifs du ghetto de Minsk? Comment est-ce qu'il les voyait? Est-ce qu'ils étaient différents? קודם כל, הם היו במצב אחר. התייחסו אליהם קצת אחרת. האוכל לא היה משהו מיוחד, אבל היה אוכל שאפשר היה לחיות. La différence était énorme. D'abord, leurs conditions physiques étaient bien meilleures. Ils recevaient une nourriture, on ne peut pas dire que c'était merveilleux, mais en tout cas, on pouvait en vivre de cette nourriture. Et puis, c'était propre. C'était un camp ordonné. Bon, ils n'avaient pas leur grade sur eux, ils ne portaient pas leur grade, mais on voyait bien que c'était des soldats, c'était des hommes. Et la différence aussi entre la vie dans ce camp et la vie dans les autres camps était aussi importante sur le plan des relations que les prisonniers avaient avec la population civile. Ils avaient l'occasion de parler, de rencontrer la population civile, ce qui leur permettait de rentrer après leur journée de travail au camp en rapportant un supplément de nourriture. Ils avaient l'air en bonne santé, c'était pas comme ces malheureux qu'on voyait dans les autres camps.
en russe et en yiddish, avec des variantes. Mémoire lumineuse dans les temps éternels pour les 5000 juifs assassinés de la main des plus sanglants ennemis de l'humanité, les bourreaux allemands fascistes. 2 mars 1942. Nous étions déjà depuis quelques mois dans la ville de Minsk. Lorsque, une nuit, début septembre 43, on nous a réveillés, toutes les lumières se sont allumées en pleine nuit. Les baraquements ont été soudés. Les baraquements ont été soudés, encerclés par des Allemands qui criaient « Sortez, sortez, habillez-vous, sortez ». À l'entrée du camp se trouvaient des voitures militaires allemandes. On nous a emmenés, on ne savait pas pour où. On s'est retrouvés devant la gare et là, on nous a fait monter dans des wagons. אבל ראינו שזה נוסף לזה שהכניסו אותנו לקרונות, ראינו שמביאים גם כן יהודים מהגטו. Au moment où on nous a fait monter dans les wagons, on s'est rendu זה compte... כבר היה לקראת בוקר, וראינו שמביאים עוד יהודים מהגטו, ראינו לפי הסימנים שזה היה להם, הסימן של היהודי. On s'est rendu compte vers l'aube qu'on amenait également des juifs du ghetto de Minsk. On s'en est rendu compte parce qu'ils portaient l'étoile. Donc on savait que c'était des gens du ghetto. השבויים ריכזו בכמה קרונות. Mais nous, les prisonniers de guerre, nous étions dans plusieurs wagons tous ensemble. Pendant 5 à 6 jours, nous avons roulé sans savoir très bien vers où et nous sommes arrivés en Pologne, à Lublin. הביאו אותנו למחנה, אנחנו לא ידענו איפה זה, אבל אחר כך נודע לנו שזה היה מחנה השמדה לפולין, לובלין, מיידנק. À Lublin, on a su par la suite que se trouvait là un camp d'extermination, Majdanek. ושם היינו חצי יום. מהבוקר עד הצהריים ככה היינו שם במחנה הזה. לא במחנה, בחוץ. לפי נראה לא היה מקום בשבילנו. והתחלנו, המשכנו לנסוע. Nous avons passé une demi-journée environ là-bas, un peu à l'extérieur du camp. Il semble qu'il ne devait pas y avoir de place pour nous. Alors nous avons repris la route. נסענו עוד שעתיים שלוש והגענו לחלם. Après 2-3 heures de voyage, nous sommes arrivés à Chelm. בחלם עמדנו קצת זמן, עבר פולני שעבד ברכבת ורשם את מספרי הקרונות. Qui travaillait אז הוא אמר בפולנית למישהו שעמד, dans la gare שהיה פתח כזה, pour les Allemands. אמר תברחו, מובילים אתכם להשמדה לסוביבור. Et en polonais a dit à un des juifs qui était près d'une petite lucarne, il lui a dit « Enfuyez-vous, on va vous emmener à Sobibor ». הוא רשם את המספרים של הקרונות. Il était là ואז הם קראו מהר, אז אני pour... שאלתי אותו מה יש, אז הוא עוד הספיק, היות שהוא כבר עמד ללכת, אז הוא אמר תברחו, היות שמובילים אתכם לסוביבור, לשריפות. Comme mes camarades ne comprenaient pas le polonais, on m'a appelé pour que j'essaye de comprendre et le polonais était déjà en train de s'éloigner. Il était là en fait pour inscrire les numéros des wagons. Et il a eu le temps tout juste de me dire « Enfuyez-vous parce qu'à Sobibor, on vous emmène pour vous brûler ». C'est ça que j'ai pu encore attraper.
J'expliquais à mes camarades ce que le Polonais avait dit, qu'on emmenait les Juifs pour les brûler, mais en fait personne ne l'a cru. On l'a pas cru. On a continué à rouler. À ce moment-là, on aurait pu s'évader. Pourquoi? Parce qu'en fait, comme il fallait bien faire nos besoins, on avait, avec un couteau, fait un grand trou dans le plancher du wagon. On aurait très bien pu sauter par ce trou, mais on l'a pas cru. On ne pouvait même pas se rendre compte qu'on emmenait des gens pour les brûler. On n'avait encore jamais entendu parler de ça. ואז לפנות ערב, הרכבת המשיכה לנסוע. נסענו עוד שעתיים-שלוש ונעצרנו. La nuit était déjà tombée lorsque nous sommes arrivés à un endroit dont nous ne pouvions savoir le nom puisqu'il faisait trop noir pour pouvoir discerner un panneau quelconque. איך שנסערנו בתחנה, הגרמנים התחילו לצעוק, מי שיסתכל החוצה נראה בו ואנחנו נלון ומחר בבוקר יוציאו אותנו מהקרונות. אבל צעקות איומות, הגרמנים הקיפו את כל ולא ראינו שום שלט, מדוע שזה כבר היה בלילה. À ce moment-là, les Allemands ont encerclé le train en hurlant que celui qui regarderait à l'extérieur serait fusillé sur le champ. Et que nous devions passer la nuit dans le train, que le lendemain matin, on nous ferait sortir. בשעה 10 שמענו חצוצרה. אז הבנו שזה מחנה גדול, וזה בטח סימן שהולכים לישון שם. Vers 10 heures du soir, nous avons entendu un son de trompette. Et nous nous sommes dit que c'était là probablement un camp assez important pour qu'il y ait un signal du coucher. ישבנו כבר חצי לילה, לא ישנו, חיכינו כבר לראות איפה אנחנו. Nous avons passé cette demi-nuit qui nous restait sans pouvoir dormir parce que tout le monde se demandait où nous étions arrivés, ce qu'il allait advenir de nous. התחיל להעיר בבוקר, הסתכלנו, ראינו שלט, כתוב סוביבור. Au matin, nous avons pu enfin lire le nom de l'endroit où nous nous trouvions, Sobibor. אמרנו, אוי, הפולני הזה בטח דיבר אמת, אבל זה כבר היה מאוחר. מדוע זה היה בוקר ואי אפשר היה כבר לברוח? Et là, nous avons compris que le Polonais disait la vérité. Mais c'était trop tard. On ne pouvait déjà plus s'enfuir. חילקו כל הרכבת כנראה לחלקים, ואנחנו מרגישים שמעבירים אותנו, מכניסים אותנו לתוך מחנה. Le train faisait des manœuvres à l'intérieur du camp et le convoi était démantelé. Lorsque le train s'est arrêté, on nous a fait sortir avec des hurlements. Raus, raus! Il y avait énormément d'Allemands et d'Ukrainiens en uniforme noir. Tous les prisonniers de guerre composaient un seul groupe. On nous avait mis à part. Un Allemand s'est approché de nous en disant « J'ai besoin de 60 hommes forts ». Je me suis dit, partout où il faut un travail de force, il y a probablement à manger. J'en suis. L'Allemand avait demandé 60 hommes, 50 sont sortis. Alors l'Allemand s'est mis à hurler « Ah bon, vous voulez pas travailler, vous allez tout de suite retourner chez Moïse ». On n'a pas compris ce que ça voulait dire. L'Allemand a choisi lui-même encore quelques hommes et lorsque nous avons été un groupe de 60, on nous a emmenés, on nous a mis à part. À ce moment-là, on a entendu que le reste du convoi était emmené et que des cris et des hurlements commençaient à monter et des cris d'oies, vraiment des oies. Ça a duré à peu près 1 heure et tout à coup, le silence.
On nous a dit par la suite que les Allemands avaient un troupeau de plusieurs centaines d'oies. Et au moment où on emmenait les Juifs et où ils commençaient à hurler, les Allemands probablement faisaient courir les oies dans tous les sens afin que les oies se mettent à crier elles aussi et que les cris des oies couvrent les cris des hommes. C'est sûrement vrai parce que les Polonais m'ont raconté la même chose à Sobibor, à Treblinka aussi. Les Juifs criaient comme des oies quand on les gazait. זה לא נכון, זה היה ככה. אחר כך, במחנה סיפרו לנו שהם מגדלים שם כמה מאוד אווזים, שהובילו את היהודים מהצעקות שלא ישמעו. אז האווזים, כנראה, היו מתחילים לגרש את האווזים, והאווזים, כמה מאוד אווזים, הצעקות שלהם עלו על הצעקות של אנשים. C'était d'autant plus vrai que c'était de vrais oies. C'était vraiment des troupeaux d'oies élevés spécialement pour ça, pour pouvoir couvrir les cris des hommes au moment où les hommes criaient. מדוע? אלא היו תמיד באים כמה אלפי אנשים במכה אחת. אז האנשים הראשונים שצעקו, אז הם לא רצו שהאנשים האחרונים לא ישמעו את הצעקות של האנשים, אלא ישמעו את הצעקות של האווזים. La raison était que, comme on emmenait plusieurs milliers de personnes à la fois, les Allemands voulaient éviter... Les convois étaient composés de milliers de personnes. Alors les Allemands voulaient éviter que les gens qui se trouvaient à la fin du convoi n'entendent les hurlements de ceux qui étaient au début du convoi. Il a donc entendu ces cris d'oies et puis après, le silence, c'est bien ça. Maï achare ashtika. Ashtika, bakapo, yudi. Lorsque le silence s'est fait, un capot, un juif est venu et nous a dit de nous mettre en file. אנשים מסתובבים, זה כבר היה אחרי הצהריים, והכניסו אותנו לצריף לבד, כל ה-60 איש. Lorsque le silence s'est fait, un capot, un juif, est venu et nous a dit de nous mettre en file. Il nous a emmenés dans un endroit à l'intérieur du camp où se trouvaient des baraquements. Les 60 personnes sélectionnées se sont trouvées dans une seule baraque. C'était à peu près l'après-midi. Dans ce camp, des gens se promenaient. Lorsque nous nous sommes retrouvés dans le baraquement, לא סמיכות, אבל סמיכות שאנחנו כבר לא ראינו אותן שנים, אבל מה זה הסמיכות האלו, כל הדברים האלו, זה היה כבר של האנשים, של הטרנספורטים. וקיבלנו כל הציוד, וקיבלנו גם כן, הביאו אותנו למטבח, נתנו לנו אוכל טוב, מצוין, כמה שרצינו. Lorsque nous nous sommes retrouvés dans le baraquement, on nous a donné des vêtements neufs et des couvertures comme on n'en avait plus vu depuis des années. Ensuite, on a su que c'était des vêtements et des couvertures qui avaient été pris aux personnes du convoi et des convois précédents. Lorsqu'on était propre et habillé, on nous a emmenés à la cuisine. On nous a donné une nourriture excellente, autant qu'on voulait. On est ressorti et on a commencé à parler aux Juifs. עם גזים, ואחר כך יש משרפות, ושורפים פה יהודים.
Après, on est ressorti et on a commencé à parler aux Juifs qui se trouvaient là et qui déambulaient. On a parlé en yiddish, en polonais, et on nous a expliqué qu'ici, à Sobibor, les Juifs étaient brûlés. D'abord, on les gazait, et ensuite, on les brûlait. Et là, on a compris que de Sobibor, personne ne sortait plus vivant. On nous a d'ailleurs dit qu'on ne pouvait pas s'enfuir d'ici. Toute la nuit, nous avons parlé de ce qu'on pouvait faire. Le lendemain matin, toute la nuit, nous avons parlé de notre sort et de ce qu'on pouvait faire. Le lendemain matin, on nous a dit qu'il fallait sortir pour travailler. On nous a emmenés. Notre travail était d'abattre des arbres et de construire des entrepôts souterrains pour les munitions. Nous avons décidé que dans cet endroit, il était interdit de perdre du temps. Et comme les gens avec qui j'étais étaient tous des prisonniers de guerre, donc des soldats, ils savaient quoi faire. Ils ont fondé un comité qui était chargé d'entrer en contact avec les Juifs qui connaissaient déjà un peu Sobibor. בראש שבט אצלנו עמד בחור שהוא היה קצין בצבא הרוסי, שמו היה סשקה פיצ'רסקי. Le chef du comité était un officier juif de l'armée rouge et s'appelait Sacha Petchersky. Après avoir pris des contacts avec les gens de Sobibor, il nous a ramené l'information suivante. 2 révoltes précédentes avaient échoué. La première fois, on avait brûlé un groupe de 50 personnes. Et la seconde fois, les Juifs qui s'étaient révoltés avaient essayé de creuser un tunnel, avaient également échoué. Et nous avons compris que si nous voulions avoir une chance de réussir, il fallait garder notre mouvement secret, que très peu de personnes devaient être au courant et que notre seule chance était de tuer les Allemands. Dans le camp se trouvaient des cordonniers. היו צורפים שם שהגרמנים שהיו יוצאים לחופשות היו עושים טבעות של זהב, של יהלומים. כל השירותים שהגרמנים מקבלים. בכל מקום היו שם בעלי מלאכה. Dans le camp se trouvaient tous les corps de métier. Des cordonniers qui travaillaient pour les Allemands, d'autres qui travaillaient pour les Ukrainiens, des tailleurs pour les Allemands, d'autres pour les Ukrainiens. Il y avait même des orfèvres, si bien que des Allemands qui partaient, par exemple, pour une permission, pouvaient se faire une bague en or ou un autre bijou. Tous ces artisans, c'était des Juifs au service des Allemands. Nous avons déterminé un emplacement dans lequel nous avons décidé de construire une nouvelle baraque. L'idée était de dire qu'il y avait un certain nombre de menuisiers dans le camp et que nous avions donc besoin d'une nouvelle baraque pour ce corps de métier, les menuisiers. Nous avons reçu l'autorisation de construire cette baraque. On avait également réfléchi avec quel instrument nous pourrions tuer les Allemands. Et en tant que menuisiers, nous pourrions avoir des haches. Nous connaissons la précision extraordinaire des Allemands. Notre plan était de convoquer toutes les quelques minutes les officiers dans différents ateliers, chez les tailleurs et les cordonniers. C'était le projet. On devait les faire venir dans l'atelier. Et pour chaque atelier, 2 hommes avaient été désignés par le comité. Ils étaient chargés de prendre contact avec l'artisan juif responsable de chaque atelier. Par exemple, moi et un de mes camarades, nous allions par groupe de 2, devions nous rendre dans l'atelier des tailleurs. Le tailleur devait convoquer à 4 heures un Allemand et nous devions attendre cet Allemand. Comment est-ce que le tailleur était sûr que
L'Allemand viendrait à 4 heures. Il le convoquait sous quel prétexte? איך החייט ידע שהגרמני יבוא בשעה 4 ומה היה התמריץ? הוועדה שלנו קבעה עם הוועדה של אנשים Nous מאלו. devions convoquer, par exemple, אצלנו בחייטים, הגרמני שאני הרגתי היה שמו גרשיץ, הוא היה אחראי על האוקראינים. עשו לו מעיל חורפי, פרווה, מעיל אור, אבל מלמטה פרווה. אז אמרו לו, קבענו את התאריך של המרד ב-14 לאוקטובר בשעה 4. le tailleur devait הזמינו convoquer. את הגרמנים לשעה הזו. בכל מקום הזמינו אותו בהפרש של כמה דקות. Par exemple, dans l'atelier où moi je me trouvais, l'atelier des tailleurs, notre tâche était de tuer un Allemand qui s'appelait Greschitz, qui était responsable des Ukrainiens, du camp. Et on lui faisait sur place un manteau de cuir qui était doublé de fourrure. Donc, il devait venir à 4 heures pour un essayage. Et nous avions fixé l'heure de la révolte dans l'ensemble du camp pour le 14 octobre à 16 heures. Tous les Allemands devaient être convoqués dans différents ateliers à la même heure. Est-ce qu'il y avait une raison précise pour que la révolte soit fixée à cette date? הייתה סיבה מיוחדת שקבעתם את המרד באותו יום. כן, היות שהיו שם ילדים שעבדו בקנטינה, ואצל הגרמנים היו שופוצס, שמעו שעומדים לחסל את המחנה. ואז אמרנו שהם צריכים משהו יותר מהר לעשות את זה, אחרת עומדים לחסל את המחנה, אז כפי נראה גם אנחנו נושמט. לכן החלטנו משהו יותר מהר וקבענו התאריך הזה, ב-14 לאוקטובר. Oui, il y avait des enfants qui travaillaient à la cantina. La cantine? קנטינה, וגם אצל הגרמנים בתוך הבתים היו מנקים להם את כל הדברים. Et également, certains de ces enfants se rendaient dans les maisons où habitaient les Allemands pour leur nettoyer les chaussures. Par ces enfants qui avaient entendu une information disant que le camp devait être très rapidement, entièrement détruit, nous avons décidé, après avoir entendu cette information, qu'il fallait agir le plus vite possible parce que si nous attendions trop, nous risquions nous aussi d'être exterminés avec l'ensemble du camp. Il s'est passé finalement très peu de temps entre leur arrivée à Sobibor au début de septembre et la révolte, puisque la révolte était le 14 octobre. Ils ont agi très vite. זאת אומרת, היה מעט זמן בין הזמן שהגעתם לסוביבור לבין המרד. זאת כל הפעולה. כן, זה היה סך הכל, היינו קרוב ל6 שבועות, 6 שבועות היינו שם. Oui, en tout, nous, enfin, depuis mon arrivée, 6 semaines en tout se sont écoulées. ואז ביום חמישי, לכל אותם המקומות נכנסו 2 אנשים עם גרזנים. השחזנו את הגרזנים טוב טוב. החבר שלי ואני, אנחנו היינו צריכים להיות אצל החייטים, והיו צריכים לבוא 2 גרמנים בשעה 4:01, וב-4:05 היה צריך לבוא הגרמני השני. Dans l'atelier des tailleurs, nous étions, moi et mon ami, prêts avec des haches que nous avions très bien aiguisées. Et notre tâche était de tuer un Allemand qui avait été convoqué pour 16 heures et un second Allemand qui devait arriver à 16h05. Combien d'hommes devaient participer? כמה גברים היו צריכים להשתתף בטבח? זאת אומרת, מאיתנו. C'est-à-dire des juifs. Oui, bien sûr. כן. אנחנו היינו בכל אותם המקומות איפה שהוזמנו הגרמנים. כמה? היינו מעל 20 איש. Plus de 20. Nous étions répartis dans tous les endroits où nous pouvions convoquer des Allemands. Ils avaient été choisis selon quels critères? מה היו הקריטריונים לפיהם נבחרתם ומתי נבחרתם? זה בחרו הוועדה שהיא הייתה אחראית על כל המרד, הם קבעו מי יהיה באיזה מקום. לפי איזה קריטריונים אני לא יכול להגיד. C'est le comité responsable de la révolte du camp qui avait choisi ceux qui devaient participer à l'action. Mais je ne sais absolument pas quels étaient leurs critères. אני ראיתי את זה כאות כבוד שנפל בחלקי,
שאני צריך להשתתף בהריגת גרמנים. אני ראיתי את זה כאחד הדברים שבאמת אני הייתי ילד צעיר יחסית, אבל הייתי מפותח מאוד, ואמרו לי ללכת לעשות את זה, הלכתי בחפץ לב, בשמחה גדולה. Moi, j'ai considéré que c'était pour moi une marque d'honneur qu'on me donne comme tâche de tuer un Allemand. J'étais relativement jeune, un gosse encore, mais j'étais déjà très développée. J'ai vraiment considéré que c'était un honneur de pouvoir tuer un Allemand. Le plan, c'était de tuer tous les Allemands du camp? התוכנית הייתה להרוג את כל הגרמנים שהיו במחנה? כן, בסך הכל היו שם 16 גרמנים. היו יותר, היו 30, אבל תמיד הם יצאו לחופשות חצי וחצי. ככה שבאותו היום היו 16 גרמנים. Oui, le plan était de tuer les 16 Allemands qui se trouvaient dans le camp. De fait, il y avait 30 Allemands dans le camp, mais puisque les Allemands pouvaient sortir en permission et aller à l'extérieur, ils se répartissaient par groupe de 2 et en général, au moment où nous avons décidé la révolte, il y avait 16 Allemands dans le camp. אבל במחנה הזה היו כמה מאות אוקראינים שהם שמרו על כל המחנה. Mais dans ce camp, il y avait quelques centaines d'Ukrainiens qui étaient chargés de garder le camp tout entier. נוסף לזה, המחנה הזה היה לו גדר חשמלית, והיו מוקשים מסביב לגדר. ולפני שאנחנו עמדנו בשעה 4 לעשות את זה, היה שם יהודי חשמלאי, שהוא ניתק את כל הגדר החשמלית, והוא ניתק את הטלפון בכלל במחנה הזה. Le camp était également entouré d'une grille électrifiée. Au-delà de la grille, il y avait encore des champs de mines. À 16 heures, au moment où la révolte a éclaté, nous avions chargé un camarade qui était électricien de couper tout le système électrique שהוא du עבד camp. שם כל הזמן בחשמלות, אצל הגרמנים. Ce juif électricien travaillait tout le temps chez les Allemands en tant qu'électricien. Et sa fonction, son rôle ce jour-là, était de couper l'électricité. Il a d'ailleurs aussi coupé le téléphone. Est-ce qu'il avait déjà tué dans sa vie, monsieur Lerner? כבר הרגת לפני זה בחייך? לא, Non. לא הרגתי זבוב. מה זה? Non, je vais même pas אני, tuer une מאיפה? mouche. זה Moi, היה פעם הראשונה. c'était la première. אבל זו הייתה המציאות, לא הייתה ברירה אחרת. ידענו שאנחנו היינו בטוחים שיהרגו אותנו. היינו בטוחים שיהרגו אותנו. אבל מה? זה היה כורח המציאות. ידענו, אם אנחנו לא נצליח בזה, אנחנו נלך לקרמטוריום כמו כל היהודים שהלכו לפנינו. Non, mais c'était simplement la réalité. Nous savions que si nous n'agissions pas, on nous emmènerait comme tous les juifs qui nous avaient précédés, on nous tuerait. Alors c'était simplement la réalité qui nous forçait à agir ainsi. וזה היה כבוד גדול בשבילי, שאני נפלתי בין האנשים האלו שהיו צריכים להרוג את הגרמנים. Et pour moi, c'était un grand honneur que d'avoir été choisi comme un de ceux qui devaient tuer les Allemands. Est-ce que l'idée de tuer lui faisait peur? היה מפחיד מאוד. לא ידעתי אם אני אעמוד במבחן הזה. אבל המציאות מביאה את אדם למצב כזה, שמתי שאדם אין לו מה להפסיד, הוא מוכן לעשות הכל על מנת להציל את חייו. נוסף לזה, פה לא הייתה ברירה במחנה הזה, וידענו שזו השאנס האחרונה. או שנצליח, זה טוב, אבל אפילו שאם לא נצליח, נהרג, אבל לא יובילו אותנו לקרמטוריום כמו כבשים, שנמות כמו גברים. אללה, זה היה חד וחלק. לא הייתה ברירה אחרת. Bien sûr que j'avais très peur de cette idée de tuer, mais parfois la réalité force l'homme à agir d'une certaine façon, même si ça n'est pas la façon qu'il aurait choisie. Dans ce camp, nous savions également que nous n'avions pas le choix. Nous finirions par être tués. Mais ce que nous voulions, c'était ne pas être tués comme des moutons. Nous voulions mourir comme des hommes. Et mieux valait encore être tués que d'être conduits au crématoire. C'était la réalité qui nous forçait à agir. Bon, alors il est 16 heures le 14 octobre 1943 ou 15h30, je ne sais pas. Il est dans l'atelier
du tailleur et il attend. טוב, השעה 3:30-4 בצריף של החייט. זה יום המרד, עכשיו תספר. ובכן, באנו לפני איזה שעה אחת, והחייט שהוא היה המנהל של אותו המקום, קבענו איתו מתי שהוא ייכנס, איך אנחנו נשב ואנחנו נהיה כאילו חייטים, נתפור שם משהו, אבל צריכים למצוא איזה דקה אחת שאנחנו נוכל לגשת מאחורנית ולתת לו ולהתנפל עליו עם הגרזנים. Nous avons pris place dans l'atelier des tailleurs 1 heure avant l'heure fixée pour la révolte. Nous nous étions mis d'accord avec le tailleur qui dirigeait l'atelier. Et il était bien entendu que nous serions là comme si nous étions nous-mêmes des tailleurs, mais il fallait absolument trouver un moment, 1 minute, pendant laquelle nous pourrions nous mettre derrière l'Allemand pour pouvoir lui donner le coup mortel. Nous, ça veut dire qui? Ils étaient deux, donc. זאת אומרת שהייתם שניים. כן, חבר ואני. שנינו חיכינו לאותם הגרמנים. Oui, nous étions deux, un camarade et moi, nous attendions tous les deux les Allemands. ובאמת קבענו שהגרמני, מתי שהחייט ימדוד לו את המעיל ויתחיל לו לעשות, ויתחיל לסמן את החורים לכפתורים, ואז הוא יקרא ברך, החייט, ואז אנחנו מאחורנית ניגש עליו עם הגרזנים ונהרוג אותו. Ce qui était convenu, c'est qu'au moment où le tailleur esserrait le manteau à l'allemand et marquerait sur le manteau, sur le devant du manteau, l'emplacement des boutons, à un certain moment, il s'agenouillerait et c'est à ce moment-là que nous pourrions nous précipiter sur l'allemand pour le tuer. Il était prévu que qui frapperait le premier? מה קבעתם? מי היה צריך לתת את המכה הראשונה? קבענו שהחייל, החבר שלי, הוא היה חייל, הוא יישב הראשון ואני יישב על ידו, וקבענו שהחייט יוביל אותו למצב כזה שהוא יהיה הראשון, החבר שלי. Comme mon camarade était soldat, nous avions prévu que lui serait assis en premier, plus près, et que le tailleur se débrouillerait pour qu'au moment du mouvement, ce soit mon camarade qui soit le premier à pouvoir avancer, à donner le premier coup. Donc c'est le prisonnier de guerre juif soviétique qui devait frapper le premier. זאת אומרת, זה שבוי המלחמה היהודי שהיה... כן, נכון. Qu'est-ce qu'ils avaient comme arme? מה היה הנשק שלכם? גרזנים. דאש. גרזנים שהשחיזו אותם במסגריה. מדוע אנחנו עבדנו בתור נגרים? Des haches qu'on avait ou qu'on venait déguiser dans l'atelier de menuiserie. Parce que nous avons prétendu être des menuisiers, nous travaillions dans l'atelier de menuiserie. Elles étaient comment ces haches? איך היו הגרזנים? היו כמו כל גרזנים, לא גדולים יותר מדי, קטנים, של נגרים, אבל היו מאוד חדים. השחיזו אותם והיה להב כמו סכין גילוח, ממש. Qu'est-ce que ça veut dire comment étaient les haches? Comme toutes les haches, elles n'étaient pas spécialement grandes ni... Bon, elles étaient relativement petites d'ailleurs et surtout elles étaient très aiguisées. On les avait aiguisées à tel point qu'elles étaient comme des lames de rasoir. ואז בשעה 4 היה צריך להיכנס הגרמני הראשון אצלנו. לפני 5 דקות לפני 4 ראינו דרך הצריף שגרמני שני כבר מובילים את הסוס שלו בחזרה. נראה כבר אחת. אנחנו ראינו את זה דרך החלון. ואני ישבתי, לקחתי מעיל עליי, ועשיתי את עצמי שאני תופר כפתור, ובין הרגליים החזקנו את הגרזנים. אבל המעיל כיסה את כל חלק הזה, שאי אפשר היה לראות שום דבר. À 4 heures, qui était l'heure prévue pour l'entrée de l'Allemand dans notre bâtiment, ou même plus exactement à 4h moins 5, nous avons vu par la porte de la baraque qu'on ramenait le cheval d'un Allemand d'une autre baraque, ce qui était le signe que l'Allemand dans l'autre baraque avait déjà été exécuté. À ce moment-là, mon camarade et moi, nous étions déjà assis dans l'atelier du tailleur et nous travaillions. Moi, j'avais sur moi un manteau qui couvrait mes genoux et je faisais semblant, enfin je cousais des boutons.
Sous le manteau, entre les genoux, étaient cachées les haches. ואז בשעה 4, לפני 4 ראינו שגריישיץ בא, הגרמני שהוזמן למדידה. À 4 heures, l'Allemand que nous attendions, qui devait venir pour les essayages, Greschitz, est entré. הוא היה 4 heures précises. בשעה 4, ב4 בדיוק כמו שעון. exact, comme une montre. על זה אנחנו עשינו את כל התוכניות. מדוע ידענו שהגרמנים דייקנים? C'est d'ailleurs sur cela que nous avions fondé tout notre plan, parce que nous savions que זה les היה Allemands כל étaient très התוכנית. ponctuels. אם זה לא היה ככה, זה לא היה יוצא לפועל שום דבר. רק בגלל זה שהם דייקנים אנחנו הצלחנו. Et c'est seulement parce que les Allemands sont très ponctuels que nous avons réussi. Si seulement ce jour-là, ils n'avaient pas été ponctuels, tout aurait échoué. ואז בשעה 4 נכנס גריישיץ לחדר, הוריד את האקדח ושם אותו על השולחן, והוא ניגש למדידה, והוא נעמד בדיוק שאני הייתי הקרוב הראשון עליו. זאת אומרת שאני, קבענו שהחבר שלי יהיה הראשון. מדוע? הוא היה חייל ואני לא הרגתי עוד אף אחד. פתאום יצא שאני הייתי יותר קרוב עליו. Et lorsque Greschutz est entré, il s'est avancé, a retiré sa ceinture qui contenait son pistolet, il a posé son pistolet sur la table et il s'est avancé de telle sorte que tout à coup il s'est trouvé juste à côté de moi. Et nous avions prévu que c'était mon ami qui devait être le plus proche, et mon ami était un soldat, tandis que moi j'avais encore jamais tué personne. Et il se trouve que l'Allemand était juste à côté de moi. Il était comment, Greschutz? איך היה גריישיץ? גריישיץ היה גבוה, לפחות עם לא הרבה, אבל 1.90-1.95, רחב כזה, בריא. אני ראיתי אותו, כשישבתי את עמד להגיד, אני הייתי מאובן. חשבתי שאני לא אוכל לזוז. גריישיץ c'était... אני הכרתי אותו מלפני זה, שראיתי אותו, אבל שרואים אותו בדיוק על ידך, מפלצת כזו, אתה מקבל פחד. אתה מקבל פחד. Enfin, je peux pas très bien dire, il devait avoir 1m90. Enfin, c'était vraiment quelqu'un de très grand, avec des larges épaules. זה היה הר, גבוה, זה משהו לא נורמלי. Vraiment, quelqu'un d'énorme, de grand, tout à fait exceptionnel, une grande stature. Et je le connaissais déjà, je l'avais déjà vu avant. Mais être comme ça, juste à côté, vous dire la vérité, j'étais pétrifiée. Quand on est juste à côté d'un monstre pareil, vraiment, on est empli de terreur. Est-ce qu'il avait un pressentiment, Greschutz? האם לדעתך לגריישיץ היה כאילו תחושת שיקרה משהו? לא. Non. הוא לא חלם בחלום שלו הכי ורוד, שזה יכול לקרות במחנה כזה, דבר כזה. מדוע? הגרמנים היו כל כך בטוחים במחנה הזה, וכל אחת היה לו ביטחון עצמי, לאחר ששרפו שם מאות אלפי יהודים. לא חלמו שזה יכול לקרוא לו משהו, דבר כזה. Non. Même dans ses rêves, Greschutz n'aurait pas pu imaginer une chose pareille. Vous savez, les Allemands dans ce camp se sentaient tellement sûrs, ils avaient une telle assurance après avoir tué des centaines de milliers de Juifs. Ils ne pouvaient même pas imaginer une telle chose. מדוע במחנה הזה Dans ce camp, היה כל כך משומן אצל הגרמנים. הכל הלך בפחד, בריצות, בצעקות, ואנחנו היינו כאילו המסכנים. לא כאילו, אנחנו היינו באמת המסכנים. לכן הם לא חלמו על זה. ויש להגיד הודות לכל שהכל נעשה במחתרת, פרט לכמה בעלי מלאכה וכמה אנשים, עד הרגע האחרון, האנשים לא ידעו במחנה שעומד לפרוץ מרד. vous comprenez, dans ce camp, pour les Allemands, tout marchait comme sur des roulettes, tout était huilé. Ils hurlaient, ils couraient, ils semaient la terreur à l'intérieur de ce camp. C'était nous les pauvres, enfin les malheureux. On était d'ailleurs de fait des malheureux. Donc les Allemands ne pouvaient même pas imaginer que quelque chose changerait de notre côté.
Des centaines de milliers de gens étaient passés par ce camp. Donc, Reschütz se trouve devant lui au lieu d'être devant son camarade. גרשץ נמצא לידך, ובמקום להיות ליד החבר נכון. שלך. הוא היה קרוב יותר אליי. Il מטר, était מטר à וחצי. 1 mètre et demi à peu près de moi. ואז באמת כבר הגענו למצב, Il avait וקבענו donc עם été החייט convenu. שהוא יקרא ברך, באותו הזמן שהוא יתחיל לסמן לו את החורים לכפתורים, צריכים להתחיל לתת לו מכה. ואז הוא עמד יותר אליי עם הגב. ואיך שעמד ככה, ואני רואה שהחייט כבר מתחיל, לקחתי את המעיל על הידיים שלי, עשיתי כאילו שאני קם, אבל מה, לקחתי את המעיל עם הגרזן ביד, ונתתי פסיעה אחת אליו, המעיל נפל מעליי, השארתי את הידיים, הרמתי את הגרזן, זה לקח פסיק של אלפית שנייה, והגרזן הייתה בראש שלו, וממש, בכל הראש הגרזן נכנס, והוא קרא במקום. Oui, il était à 1 mètre et demi à peu près de moi. Il avait donc été convenu que lorsque le tailleur esserrait le manteau, marquerait, indiquerait l'endroit des boutons et s'inclinerait, mon ami devait s'approcher. Mais puisque c'était moi le plus proche, je me suis levée. J'avais le manteau qui recouvrait mes mains et la hache sous le manteau. Alors je me suis levée, j'ai laissé tomber le manteau, j'ai pris la hache, j'ai fait un tout petit pas vers lui et tout a duré peut-être un millième de seconde. זה הלך, זה פסיק של, לא יודע איך להגיד, של כמה שניות. C'était même וזהו זה. tellement rapide, je peux même pas vous imaginer. C'était un quart de millième de seconde et tout s'est fini. J'ai pris la hache ונפל. et il a laissé échapper un grand cri et il est tombé. Et j'avais levé la hache et je l'avais abattu sur sa tête. D'un coup, la hache, toute la hache sur sa tête d'un coup. Il a frappé sur le crâne. À la goulgolette. על הראש ממש, לחצי. הגרזן נפל לו בדיוק בחצי ראש. כל הראש נפתח, ממש. La hache est entrée exactement au milieu de son crâne. Je peux dire que je lui ai coupé le crâne en deux. זה היה, לא יודע איך זה קרה, אבל זה היה באמנות ממש כאילו שהייתי מומחה לזה. Je peux pas voir. והצלחתי. Je sais même pas comment ça s'est passé. C'est comme si j'avais fait ça toute ma vie. Si j'avais été spécialiste, j'ai coupé exactement à cet endroit et j'ai réussi. ואז Il הבחור, lui a complètement fendu le crâne. קומפלט, ממש, נפל. Complètement. Il est tombé. קרח, אמר, ונפל. ואז הבחור השני Mon קם camarade וגם est כן venu. נתן לו מכה עם הגרזן, וידענו שצריך בעוד כמה דקות, צריך להיכנס שני. תקף האנשים שעבדו שם, לקחו את הגופה וזרקו אותו, היה שם שולחן גדול, איפה שהחייטים היו מגהצים והכל, והיה להם הרבה מעילים של הגרמנים מתחת לשולחן, זרקו את הגופה וכיסו אותה עם המעילים של הגרמנים. Ça a duré vraiment un quart de seconde. Donc j'ai frappé. Il a faibli, il s'est écroulé, il est tombé. Et mon camarade est venu, il a donné un deuxième coup. Et à ce moment-là, les gens qui travaillaient dans l'atelier sont venus pour essayer de retirer le cadavre, puisque nous savions qu'un deuxième Allemand devait entrer immédiatement après. Combien était-il? כמה הייתם? שניכם והחייט? כן, לא, עבדו שם עוד היו עוד כמה חייטים וכמה סנדלרים. Il y avait encore d'autres tailleurs et d'autres cordonniers. בעלה של עדה היה בצריף הזה. Le mari d'Ada travaillait dans cet בעלה atelier. של עדה. Le mari d'Ada. Oui, je sais. Dans cet atelier, donc, tous les gens qui étaient là se sont précipités pour faire disparaître le cadavre de Greschütz. Et vous savez, dans les ateliers de tailleurs, il y a une table sur laquelle les tailleurs repassent les vêtements qu'ils viennent de terminer. Alors là, il y avait une table sous laquelle se trouvait une pile de manteaux prêts déjà pour les Allemands.
On a tiré le corps vers cette table et on l'a enfoui sous la pile de manteaux des Allemands. Il y avait du sang. והיה דם, הרבה דם. beaucoup de sang. האנשים שעבדו שמה, תקף התחילו להוריד את כל הדם ושמו שמיכות על הרצפה. Oui, les gens qui travaillaient là-bas ont immédiatement nettoyé tout ce sang et ont mis des couvertures sur le plancher. ותוך כמה דקות רחצנו את עצמנו, הורדנו את המילים, וכאילו שלא קרה שום דבר. Il nous a fallu quelques secondes seulement pour nous laver, enlever nos manteaux, nous rasseoir à notre place comme si rien ne s'était passé. Le deuxième Allemand devait venir à quelle heure? באיזו שעה היה אמור לבוא הגרמני השני? ב-4:05 דקות. À 4h05. ב-4:05 דקות. 4h05. כן. זה לקח, כל הסיפור הזה, לקח חצי דקה. Je crois que toute cette histoire a duré une demi-minute. Inimaginable. קשה להאמין. זה לא להאמין, אבל הכל היה תלוי במהירות ובדייקנות. אנחנו ידענו שרק על ידי דייקנות של הגרמנים אנחנו יכולים להצליח. וזה באמת הלך כמו שעון. Oui, c'est vrai que c'est inimaginable, mais tout dépendait de la ponctualité des Allemands et de notre rapidité. Et d'ailleurs, les Allemands ont été ponctuels et tout a marché comme une montre. Qui devait tuer le deuxième Allemand? מי היה אמור להרוג את הגרמני השני? שנינו, באותו המקום. שנינו. Nous deux, חיכינו au même endroit. לגשני. On attendait. On ובאמת attendait le אחרי second כמה Allemand. Alors? אחרי כמה דקות, À 4h05 exactement, אנחנו כבר יושבים שוב, ונכנס הגרמני השני, le second Allemand entre. מתחיל לעשות, מתחיל לדבר, צריכים כבר לציית פה, זה מלוכלך הצריף הזה, וצריכים לעשות סדר פה, ובזמן שזרקו את גרשיץ מתחת לשולחן, היד כפי נראה בלטה החוצה, הייתה מכוסה, אבל בלטה החוצה, והוא דרך עם הרגל על היד. אז הוא של וסדס, והוא עומד ככה, ומסתכל. ואיכשהו ככה של וסדס, ניגש הבחור השני, מאחורנית, פח, כבר עם הגרזן. À 4h05 exactement, le second Allemand entre, regarde autour de lui, fait des réflexions que l'endroit est vraiment très sale, qu'il faut déjà penser à chauler les murs et mettre un peu d'ordre dans tout cela. Et il s'avance, il regarde autour de lui et à ce moment-là, Greschitz, qui avait été caché sous la pile de manteaux, mais dont le bras dépassait, probablement nous n'avions pas fait attention et sa main sortait encore de la pile de manteaux. Et cet Allemand, en marchant, marche sur la main de Greschitz. מדוע? שדורכים על יד, אפילו שזה מכוסה, אבל מרגישים משהו שזה לא בגד. Peut-être que même la main était recouverte, mais lorsqu'on marche sur une main, on se rend bien compte qu'on n'a pas marché sur un vêtement. Alors l'Allemand a commencé à crier « Was ist das? Was ist das? Qu'est-ce que c'est ?» Et immédiatement, mon camarade a bondi et lui a donné un coup. ונשכב גם כן, ואני גם כן ניגשתי, גם כן נתתי לו עוד מכה, ונתתי לו מכה, אז המכה שלי יצאה בדיוק על השיניים שלו. אז יצא ככה ניצוץ כזה, חתיכת אש ממש, שזה אני לא אשכח לעולמים. את יודעת, ממש נבהלתי. Sous le coup, l'Allemand s'est effondré et là je me suis précipitée pour lui donner un second coup. Je m'en souviendrai, je crois, toute ma vie. La hache a frappé exactement sur les dents et une espèce d'étincelle a jailli. C'est vraiment quelque chose qu'on ne peut pas oublier. Comment il s'est senti, lui, aussitôt après ça? איך הרגשת לאחר המעשה? את האמת להגיד, לאחר המעשה, קודם כל היינו שמחים שאנחנו הצלחנו פה. תקף התרחצנו, לבשנו בגדים אחרים, ויצאנו החוצה. כבר אמרו לנו שיש כבר 11 הרוגים מהגרמנים. מדוע? היו ילדים שהיו עוברים מקום, עמד קאפו שהוא עבד איתנו ואמר, לעת עתה הכל הולך כמו שתכננו. À dire vrai, nous avons surtout senti une joie d'avoir réussi ce que nous avions à faire ici. Immédiatement après, nous nous sommes lavés, nous avons changé de vêtements et nous avons appris que
11 Allemands avaient déjà été tués. Il y avait des enfants qui allaient de baraque en baraque pour nous raconter, pour nous tenir au courant. Il y avait aussi un capot qui travaillait avec nous et qui nous a dit, jusqu'à maintenant, tout s'est passé comme prévu. Est-ce que je me trompe? Il a l'air tout pâle. האם הוא טועה? אתה נראה חיוור. בטח שאני חיוור. Bien sûr que je suis pas. שנזכרים דברים כאילו, Quand on se rappelle des choses comme ça, צלחת השמחה גדולה שנשארנו בחיים, אבל la joie d'avoir réussi, בפנים הכל רותח. בפנים זה... שנזכרים בזה, באמת יש דמעות בעיניים, שבכל אופן, שנהרגו כל כך הרבה יהודים. לא ידעתי עוד אז באותו הרגע שנצליח, אבל בכל אופן את שלנו, את הנקמה, כבר לקחנו. ידענו שאנחנו בדרך הנכונה. אם כן נצליח לצאת משם, לא ידענו עוד. אבל בכל אופן ידענו שזה הולך טוב. התנשקנו כולנו, כל האנשים שהיינו שם, וחיכינו עד שעה 5. bien sûr, quand on se rappelle des choses comme ça, on ne peut pas ne pas sentir à l'intérieur quelque chose qui bouillonne. Enfin, c'est vraiment un sentiment, la joie d'avoir réussi. Aussi, les larmes qui montent aux yeux parce que tellement de gens sont morts là-bas. La satisfaction d'avoir réussi à venger ceux qui sont morts et le sentiment d'avoir fait ce qu'il fallait. À 5 heures, nous avions donc tout terminé. Nous nous sommes déjà réunis, prêts à continuer la suite du plan. זו חוויה שלא עוברים אותה כמה פעמים בחיים. זו פעם אחת בחיים חוויה כזו. חוויה של חיים ומוות. Vous savez, une expérience de la sorte, ça se vit qu'une seule fois dans la vie. C'est l'expérience de la vie et de la mort. Est-ce qu'il lui est arrivé de tuer depuis? Mais אז קרה לך להרוג? לא. Non. הרגתי. כן, הייתי אחר כך בפרטיזנים ובצבא הרוסי. אבל אז לחמת עם נשק נגד נשק. אבל שם היית לא בן אדם. אנחנו היינו לא בני אדם. אנחנו היינו אפילו לא תת בני אדם בתקופה ההיא. Si, enfin, j'ai tué en tant que soldat, en tant que combattant, puisque j'ai fait partie des partisans, mais là-bas, c'était pas la même chose. Là-bas, on était des combattants face à des combattants avec des armes. Tandis que dans le camp, on n'était même pas des humains, même pas des sous-humains. On savait plus ce qu'on était. C'était un sentiment indescriptible. לחמנו חייל נגד חייל עם נשק. זה היה מלחמה אחרת, אבל שם זו לא הייתה מלחמה, שם זו הייתה השמדה. Après, c'était soldat contre soldat, arme contre arme. C'était un autre genre de guerre. Tandis que là... שם לקחו בני אדם ועשו מהם חיות, אפילו לא חיות. Là-bas, c'était l'extermination, c'était pas la guerre. Là-bas, c'était prendre des gens et en faire des bêtes sauvages, même pas des bêtes. לא בני אדם ולא מספרים, שום דבר לא היינו. Ni des êtres humains, ni des numéros, on n'était déjà plus rien. כשהגעתי למצב כזה שהרגנו בתקופה כזו גרמנים כאלו שהם השמידו והרסו הכל מה שהלך מידיהם ואתה מצליח להרוג גרמנים כאלו, בטח ששמחה בלב. Arriver à tuer à ce moment où l'on tue un Allemand qui vient de réaliser des choses de la sorte, d'exterminer des centaines de milliers de gens, bien sûr qu'on ressent une joie dans le cœur. ואז בתקופה הזו כבר ידעתי איזה כוח הגרמנים מביאים. איזה אכזריות ואיזה... זה בכלל... המוח האנושי לא תופס את זה עד היום. איך הם... איזה חיות הם היו בתקופה ההיא. Et à cette époque, je savais déjà ce que représentait la force allemande. Je savais déjà jusqu'où pouvait arriver leur cruauté. Une cruauté que l'esprit humain ne peut même pas saisir. Je savais déjà quel genre de bêtes sauvages ils étaient. Alors donc il est 5 heures. טוב, עכשיו השעה 5. חיכינו בשעה 5 היה... כל יום ב5 היה אפל. מה זאת אומרת אפל? כל המחנה היה מסתדר בשורות של 10-10, והיה בא גרמני שמו פרנצל, הוא יושב עכשיו בבית הכלא בגרמניה, והוא היה מקבל את האפל, והיינו חופשים.
אבל Tous les jours à 5 heures au camp, il y avait un appel. L'appel, c'est le fait de convoquer tous les prisonniers du camp. Nous devions nous mettre en file. Et à ce moment-là, un Allemand qui s'appelait Franzel. Franzel, qui d'ailleurs aujourd'hui se trouve en prison en Allemagne, כן. cet Allemand faisait l'appel des noms et ensuite on était libre. בשעה 5 À 5 heures, אנחנו כבר עומדים, מוכנים, היה לנו כבר נשק, מהאנשים שלקחו אותה, מכל הגרמנים שנהרגו, לקחו את האקדחים, nous étions déjà prêts pour l'appel. ובשעה 5 אנחנו רואים, פרנצל לא בא. כפי נראה, הוא הרגיש משהו, מדוע הטלפונים היו מנותקים, חשמל לא היה, פתאום הוא לא ראה את החברים, הוא הרגיש משהו, לא בא. וזה לא קרה שם בהיסטוריה שבחמש, שפרנצל לא יספור את האנשים באפל, אין דבר כזה. אז אסור היה לאבד זמן. À 5 heures, nous étions déjà en attente, prêts pour l'appel. Certains de nos camarades avaient des armes puisque nous avions pu prendre les pistolets de tous les Allemands que nous avions tués. Et à 5 heures, nous attendons Franzel et il n'arrive pas. Ça n'était encore jamais arrivé dans l'histoire du camp que Franzel ne soit pas là à 5 heures pour faire l'appel des noms. Mais semble-t-il, il sentait que quelque chose se passait. Parce qu'il n'y avait plus de téléphone, plus d'électricité, plus rien. En tout cas, à 5 heures, Franzel ne vient pas. אסור לאבד זמן. Interdit de perdre du temps. החבר'ה שידעו רוסית התחילו לצעוק לאוקראינים שהם היו בשמירה בכל הנקודות מסביב. אורה, הרגנו את הגרמנים, אל תראו אלינו, בואו נברח כולנו. Nous avons compris qu'il ne fallait pas perdre de temps. Alors, nos camarades qui savaient le russe ont lancé à la cantonade pour les Ukrainiens qui se trouvaient autour du camp et qui le gardaient. Hurrah, nous avons réussi à tuer les Allemands. Enfuyons-nous. אנשים התחילו לרוץ, הם monde התחילו court. לראות, אנשים רצו על הגדר. Tout le monde court en direction de la grille. הייתה קבוצה של אנשים שרצנו למחסן הנשק. היה שם מחסן נשק, ולקחנו משם נשק. לאיטתה שמענו כל רגע, כל שנייה, פח, פח. אנשים עברו את הגדר תיל, אבל נפלו על מוקשים. À ce moment-là, dans le camp, c'est la débandade. Tout le monde court en direction de la grille. Les Ukrainiens commencent à tirer. Certains réussissent à franchir la grille et on entend dans tout le camp des explosions. Même ceux qui avaient réussi à franchir la grille qui n'était plus électrifiée tombent dans le champ de mines. Des explosions partout. כן. רצנו, הוצאנו נשק, וגם כן התחלנו לברוח, ומשם, מהמחנה עד ליער, זה היה 400-500 מטר, לא יותר. כל המחנה היה מסביב יער. Nous avions réussi à nous rendre à un entrepôt où se trouvaient les armes du camp. Et avec ces armes, nous avons franchi la grille. Et entre la grille et les forêts qui entouraient le camp, il n'y avait que 450 à 500 mètres. Tout le camp était entouré de forêts. רצנו, התחלנו לרוץ, שמענו שפרנצל כבר צועק ורודף אחרינו. והתחיל לרדת לא גשם, לטפטף גשם כבר. בפולין זה אוקטובר, זה כבר יש גשם, ירד גשם. אני נכנסתי ליער, נפלתי, הרגליים שלי, פסט, לא הולכים. La voix de Franzel se fait entendre dans le camp. Il est en train de donner l'ordre de poursuivre les gens et de tirer. Tout le monde court de l'autre côté de la grille et moi, je suis déjà de l'autre côté. La pluie commence à tomber, c'est pas vraiment une pluie très forte, des gouttes. C'était l'hiver en Pologne au mois d'octobre, à 5 heures il fait déjà nuit. Je suis rentrée dans la forêt et à ce moment-là, je pense que l'émotion de tout ce qui venait de passer sur moi, la fatigue, la nuit, mes jambes ne pouvaient plus me porter et je m'écroule. Je suis tombée et je me suis endormie. On arrête là. C'est trop beau quand il dit qu'il s'est effondré dans la forêt. La suite est une aventure de la liberté. Les installations de mort et les chambres à gaz furent détruites par les Allemands
dans les jours qui suivirent immédiatement la révolte. Plus aucun convoi n'arriva en gare de Sobibor. Là-bas, au moins, un terme était mis à l'extermination. Deportati con destinazione al campo di sterminio di Sobibor, provenienti dal governatorato generale della Polonia, cioè dalla parte della Polonia non annessa al Reich. 2 aprile 1942, Riekowiec, 2400. 2 aprile 1942, Zamość, 300. 2 aprile 1942, Kryszów, 250. 3 maggio, Komarov, 2000. 5 maggio, Opole Lubelskie, 2000. 6 maggio, Deblin Irena, 2005. 7 maggio, Riki, 2005. 7 maggio, Josefov, 1270. 8 maggio, Baranov, 1500. 8 maggio, Konskovola, 1580. 9 maggio, Markusov, 1500. 9 maggio, Letskna, 200. 10 maggio, Mikov, 2005. 12 maggio, Opole, 2000. 12 maggio, Turobin, 2000. 12 maggio, Pulawi, 2005. Dal 12 al 15 maggio, Zolkiewka, 1000. Dal 13 al 14 maggio, Gorzkov, 2000. Dal 14 al 15 maggio, Grasnistav, 3004. 15 maggio, Izbika, 400. Dal 15 al 16 maggio, Zamość, 5000. 18 maggio, Siedliske, 630. 21 al 23 maggio, Kelm, 2300. 23 maggio, Vlodava, 1200. 25 e 30 maggio, Kelm, 1500. Lisobiki, 500. Vavolnica, 500. Krasnitsin, non pervenuto. Rudnik, non pervenuto. Visokie, 1000. Chikov, non pervenuto. Krasnistav, non pervenuto. Stav, 800. 1 e 2 giugno, Rubetsov, 3049. 2 giugno, Belzec, 1000. 2 giugno, Dubienka, 2670. 6 giugno, Krasnitsin, 800. 7 e 9 giugno, Rubetsov, 500. 8 giugno, Grabrovnik, 1200. 10 giugno, Ukanie, 1650. 10 giugno, Biala Podlaska, 3000. 13 giugno, Biala Podlaska, 6000. Chikov, 500. Slavatske, 1000. Dubexno, non pervenuto. 1942 toujours, juin 1942, giugno, Olkowiec, non pervenuto. Pavlov, non pervenuto. Savin, non pervenuto. Kryzvivo Wierzba, non pervenuto. Krasniksin, non pervenuto. 29 giugno, Majdanek, 5000. 24 luglio, Vlodava 10, 100. Kelm, 300. 10 agosto, Rejowiec, 2000. Zolkiewka, 1000. 6 settembre, Ustritsky, non pervenuto. 8 settembre, Rikzivol, 69. Dall'1 al 5 ottobre, Pukkazov, 150. 8 ottobre, Izbika, 1500. 10 ottobre, Rejowiec, 2400. 11 ottobre, Lubartov, 3000. Ottobre, Vojaslavice, 1200. 22 ottobre, Sieslicke, 500. 22 e 30 ottobre, Piaschi Izbika, 5000. 23 ottobre, Letskna, 3000. 24 ottobre, Vlodava, 5.000. 27 e 28 ottobre, Kelm, 3.000. 28 ottobre, Rubiecvo, 2.000. 30 ottobre, Vlodava, 500. Ottobre, Belsice e Bicava, 7.000. 2 novembre, Kelm, 10.000. Izbika, 1.750. 6 novembre, Kelm, non pervenuto. Stav, 800. Dicembre, Dubexno, 650. 1943, gennaio, Izbika, 750. Kelm, non pervenuto. Febbraio, Kelm, 300. Zamość, 500. 4 aprile, Izbika, 300. 28 aprile, Izbika, 200. 29 aprile, Letskna, 200. 30 aprile, Vlodava, 2000. Dall'1 al 7 maggio, Vlodava, 150. 22 maggio, Lvov, non pervenuto. 26 giugno, Belzec, 306. 4 luglio, Lvov, non pervenuto. 8 agosto, Tebika, 2000. 1943, agosto, Bialystok, non pervenuto. Dal 5 agosto al 15 settembre, Zamość, 800. 10 settembre, Doruksa, non pervenuto.
20 settembre, Bialystok, non pervenuto. 25 settembre, Travniki, non pervenuto. 20 ottobre, Treblinka, oltre 100. Deportati con destinazione al campo di sterminio di Sobibor, provenienti dall'estero. 1942, da aprile a giugno, protettorato di Boemia e Moravia, 6.000. Da aprile a giugno, provenienti da Germania e Austria, 10.000. Da aprile a ottobre, provenienti dalla Slovacchia, 24.378. 1943, 5-6 marzo, Olanda, Westerbork, 1105. 6 marzo, Francia, 71. 11 marzo, Francia, 200. 13 marzo, Olanda, Westerbork, 1105. 18 marzo, Francia, non pervenuto. 20 marzo, Olanda, Westerbork, 964. 26 marzo, Olanda, Westerbork, 1250. 31 marzo, Niemcy, non pervenuto. 2 aprile, Olanda, Westerbork, 1255. 9 aprile, Olanda, Westerbork, 2020. 16 aprile, Olanda, Westerbork, 1204. 21 aprile, Niemcy, Berlino, 938. 23 aprile, Olanda, Westerbork, 1166. 25 aprile, Francia, 2000. 30 aprile, Olanda, Westerbork, 1204. 7 maggio, Olanda, Westerbork, 1187. 14 maggio, Olanda, Westerbork, 1446. 21 maggio, Olanda, Westerbork, 2511. 28 maggio, Olanda, Westerbork, 2862. 4 giugno, Olanda, Westerbork, 3006. 8 giugno, Olanda, Zieci, 1266. 11 giugno, Olanda, Westerbork, 3017. 2 luglio, Olanda, Westerbork, 2397. 9 luglio, Olanda, Westerbork, 2417. 16 luglio, Olanda, Westerbork, 1988. 23 luglio, Olanda, Westerbork, 2209. 18 e 19 settembre, URSS, Lida, 2700. URSS, Vilno, non pervenuto. URSS, Smolensk, non pervenuta. URSS, Moilev, non pervenuta. URSS, Bobruisk, non pervenuta. Dal 18 al 23 settembre, URSS, Minsk, 6.000. Dal 23 al 24 settembre, URSS, Wilno, 5.000. URSS, Strii, non pervenuto. Sono oltre 250.000 vittime.